mwaka hari umushitsi dufise yaje ava mu makungu. Nsabe Feliciano Minani ashike hano, batazira Femido Jaba nashike hano kugira ngo aramutse bano bene gihugu. Biki nta azoburubeya cyangwa azamakara azamakara nta burubeya. Reka twumve akajikiwe aramutse bano bene gihugu. Murakoze cyane nyiriteka ku mijambo. Ndabishimiye Imana nongera shirira mwese abavuka komine yacu. Ndumva nezerewe cyane kuba hano gusangira uno munsi wacu. Ntavyinshi numva novuga atari ugushimira Imana no kubashimira mwese. Murakoze. Biramubona mwanya tutaza kumakanya ko kuririmba ko n'umuririmbyi akomeye cyane. Cishizamo kamwe twumve kamweza kuririmba kamwe wambara akoza kuririmba. Kuba kwisi no kwitonda ubuntu burihabwa, umuntu nuwavugwa neza ahari hose na hose, akabana neza n'abandi mu mahoro n'urukundo. Kuba kwisi no kwitonda twese hamwe. Kuba kwisi no kwitonda bagenzi. Abakoze cyane. Uyo niwe yayiririmbye. Uno munsi biraza kuryoha, nibaza kuduteramisha. Araza kuduteramisha. Ndagukora inabi urira bugaca. Mwesa kuba kwisi no kwitonda. Kuba kwisi no kwitonda bagenzi. Umoko yose twumvavugwa, abantu bose si babi. Hose kwisi hari habeza, n'ababi hose bariho. Bacuvuga abandi nabi, isi ntamwera ndabaho. Nacuwa nk'abantu nkawe, reka tuca butaremye. Twese tukeneye kubaho mu mahoro n'urukundo. Kirazira kwica sigeho, reka abandi babeho. Mesha kuba kwisi no kwitonda. Amashi kuba kwisi no kwitonda bagenzi. Nziza cyane kumenya Imana yahezagiye cyane nabyo twese twibonera, na cyane cyane turahimbawe cyane. Naciyeho n'ijyambere ishika kuri uyu musozi. Umusozi n'undi uvuga ariko ndabizi bari babiringa bigirire kubyumuye baruriye turahafata